Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Bag se tei se thik khai ma tong phiro machine dana hwnwi. Dori boi chips chips nai tong bagra ruwai suka. Chips dukan se kare han chips chips nai tugu. Bag ma rang suka. Nai tugu. Puri bai chips na khata. Chabi se maliya. Hello guys and welcome back to the channel. Tini hwnkhe chwng Agartala thangsinai. Para phaimani balok suka chwng, Hojagiri ni salsa swkang phaimani tokon video khaijakya, tangkhe chwng kwnwi lumjak. Tabuk kisa luma bo hamkha. Tini khe thanglaisinai ta. Khwna rogo wngkha buini ri rok bo rwjaknai tongo, am bagwi university to khulokya kosini tokhono ri rok rwjaknai tongo, hwnkhe ma thangsinai ta. Ang khe thangna bwswngya kho aswk. Hwnkhe chwng mai to chaliya, hwnkhe mui rok twlang thangna hwn tongo. Tai mui songwi liya ta aro thangwi chwng kwnwi thangna nai hwnkhe ama bo thangya. Hwnkhe lephang dani tlangnai. Hwnkhe moi bai mami bosoi kanmani khangrai manjak tong, hwnkhe khangrai twlang hwn tongo. Lephang bai khangrai. Bosoi kanmani amaya khangrai. Bosoi kanma se amaya khangrai mang mano. Aka mas pan maya. Hwnkhe mui twlangwi thangsinai ta. Lephang kaisa tanwi khangrai twlang hwn. Khangrai bai gurok chana nang, lephang bai khangrai gurok mar khe thokjago ang. Ang bazar o nukphano khangrai pai, khangrai pai hwnkhe lephang bo pai. Tei kaisa muitu bubar bai bo thogo na. Muitu bubar bai bo thogo mar kheno. Chini nok leta parang no hona o tola mar kheno. Tap thang hwnkhe nok se sap ma khaiyan. Hain kai heli. Leta pata khe. Hai phuru hwnkhe phaina bwswk mani bagwi haino phaio. Tei yang khe ready wng tong. Tabuk se bo. Thasingwi ri subui tong hwnkhe bo ta ready wng tong. Ang khe twi rok tukubui. Bo masing twi rok tukui bwkhano pranwi tong ta. Ri. Ri supna tongmani. Oro tei kunu kwrwi. Ri supna tongmani. Aswk sapta sapta wngkha para phaimani video se khaijak chwng. Bazar o chwng phaiphuru bo video khaijakliya lummani aphuru bo. Ang kisi tere se je phaimani aswk no. Amo bebak mix hai se wng tong sio thangnai video kisa. Phung ai khe thang paikha borok bo taini nong nang khe kisa video khainani time maya hin thang ta. Adi nok khaijakliya. Ta ang khe ready no. Tabuk lephang moi bai tanwi nani hin tong lephang. Hey, ready wngdi dadi. Doi wng mangla bo khe lephang phuru kha. Aman sung no hamo. Sung tubiya na bo. Aman sung sung. Ama bai hin je sung phula bo. Je sung use khai abo no use khai ni mung jo. Shampoo bo je chwng phulo, abono bo paitwi hwnwi tei kisa khe. Bini tei mili miliya. Hai khe no olo khe bwkhwnai rok bo kwrwi. Nana shampoo paitwi se chaya la hinwi sao na. Bo bai sut se khaya hwnkhe ba khe chana hwno. Yor miya nail polish paitwi hinmani. Thangnai video nungmani. Naithok tongwi da. Ang khe colour hamjak tongkha. Amo hai colour kisa kwthwi kwthwi ni hamjak. Kaisa bag twi tirwi. No. Ang khe ta mui dai gana, mui twlangnani. Yo tiffin bati to. Gurok boda tini khe kai. Tiffin bati tong tini mui songya so. Yo tiffin bati twlang thang dong dong. Wadi wajak tini kisa. Puro jisui tong. Ani ri rojak yak. Dai gana. Swinya kha tiffin bati mui dagan tau. Ha? Yang tang swi songnai tongle. Swi songnai. Ho rom phersa nai tong mama khe. Ma, tik lai kha. Mui da bwkha ladu daga nang. Mui chakhum la tong kha. Tini khe ba? Om ladu tang kupur kahano. Bele jati da man jing hana. Kwkha bai khe hana. Kalang phuru supri ai guli na tong. Lephang dana khe. Cholo. Moi tongo. O, ani khangrai jajak nai tongkhu. Paper ni kogwi de khar thungma khangrai. Hingke paikha. Aswk kotor nangya to. Wngkha laha kotorma na. Tang chikon teren sasa nang. Bego da thangnai jaka tandi. Ta ukhun naima watwi wai tongso. Dui jaga tandi amno. Ang khugui nang. Aya, ta wa tongkho. Khasing. Misrung. Chalo. Hati bag nai jai sinai ta. Are. Khangrai boro sa. Da phai. Tan bai kha. Kwi khe mai chanya na pho kisa. Phaji. Mai chanai tong. Khangrai. Nungge ang dawan na tadi. Ang dan nunggo. Tam to khana hala ma. Buka. Soita nunggu nyari. Ye khe nari ye khe. Ma. Tor mani ye khe tu gari ke. Ma. Ye sing skang ri haran do. Rohota. Tangwa tangsa. Bo thiyang khe nunggo. Ye sing ke manam na lo. Ko. Ma. Yara, om bai kharjak, mama, mama. Hai, hai, khana nayo. Yasa, yasa, khadi, yasa. Yasa khitna nang. O tarong kure yasa khite. O ai khitna ba bini yet ang khita na. Yasa sabla. Ai khitna na. Yasa tu de. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Khebu tongma khe. Dati. Kharbai ni khe. Ni hadi. Hari. Ano khebe tong sini. Yana sini. Yana bo. Khangrai. Ah, hati bag kri jama mi. Tlang na da. Mui rok tong lo. Om da? Iko. Te khiaran siren chikte. Amani saba. O andi. Sero bok sero bise. Dajong nai tongkho. Watwi si wai tongo, tangkhe thangnai. Bag se tei se thik khai ma tong phiro, machine dana hwnwi. Ta bamwi thangsi di ta. Thai sinai seng. Tata, te busu malanya. Te busu jar malanya. Wa ma juta tor mase. Hanga da. Ndako. Ah, mayo. Be khiling mani bisin khajak. Ha da mami. Nde, tata mai. Tata. Tata. Waisa swk roi borok nwng phai paidi. Borok khibiwi nwng. Thangkha ko. Tini khe siring siring khe tongbai sini norok. Siring siring wngwi tei. Sudur na pho. Huphuro kanu watwi jora rok ase. Ang suti tubiya tai. Ang pura iri ko limit to tubu ko da. Tam phaisa ruji, tuni ri bazar jora. Ha? Bag tin da, kaisa, in so. Uam tuji bag. Thene. Thangkha ko. Kun na mani pok? Ang bo pok ya. Hingke himdi pok ya na. Auto stop tira mano maya. Tila thanglaikha. Ani bag bo dura sona, ami khe kiri tongkho bai ang. Watwi si tem tem kwlaijak nahari ko. Amo se thanglainani watwi o se. Amanti sahajaya kole phone khe chwngkho kahani. Waisano auto kasai sahajino. Mai chabai dura bang hai hare para wng tongkho. Mai chabai khe phaikha. Mai chaya tongmani do mai kisa ukhuikha. Bono mai chakha ta. Tamo? Bono khairok tiri bag kotorma nai twi ang. Are bag tum nangla khamo, o machine bagwi se bag toru. Jora kaisa bag do sini. Amo se o machine ma tubu hwnkhe ba kotor khata thangana tabuk. Video khai mangla kha wasin lama thangsi ma khaisini. Bathai tongkha. Sokphaikha chwng motor stand o. Kwtwi paitwlangani hinwi dugan naitokma se dugan se kwrwi. Iko oro kaisa tongo dugan. Oro kwtwi se kwrwi. Hai kwtwi paina dugan naitogwi tongno bano. Beng jano. Bag kotorma kotorma twiwi nini. Musli hai. Iko oro cake paina kha kaisa, cake iko kaisa. Hilikmani tongre bai. Obo se hilugo machine. Lermani. Kwlaijago dita pocket ni. Dori, bor chips chips naitug tong bangra ruwai suka. Chips dugan se kwrwi hain chips chips naitugo. Ai ko, kaisa chips dugan mankha. Puri nana phubo. Ei puri tongo oro. Oro se bag berai marsu. Puri pai tong, puri kutung tong. Oro khe chips pai tong. Kes kes wngmano oro. Sal thangba kesa. Bag ma rwng suka. Thang tong lai kha chwng. Chips, chips naitugmani haino. Puri bai chips nakha ta. Yang khe watwi, wa phano thakana daitino. Sorok kwran. Chabi se maliya. Bag kwchai tongkha. Ukulok twi habai tamo, ang ukulok twi thangnai. Are, manwi no phaidi ta, nwng thang paisa. Dai rwdi. O tola da naila, bor chabi tu langele, baisi tono. Ang hojaga jil hai khe chapjagwi ma tong. Habwi phailaikha ukulokni doka twi, yang twi khai khulogwi. Nokni condition se nahari leta pata haino bisna rok haino haikhe kwlangjak chwng thamukjakya ri rok. Ta ma thang baya namo. Bai khe tong hang pur torkari pai tuman chai pegeno. Twi khe manwi rok dai tono earring rok. Yako yango bo haino nok leta pata kwlang hwnkhe. Ye bisna kaisa boina laikha nok phari paikha. Sito ang yar se dai kwlang nani. A earring bo khukano. Nwng chaya da tabuk? Tikla tihi sita. Hello. Chwng tabuk cha nung tongma se mama song phone khai rw chwngno. Borok kwtwi chai tonglai tiro hwnwi. Phaijil se borok chwngno khatang jai tongkhana ta siring siring jak twrwi. Abo chwng bo kwtwi chai tongkha ta norok thangbai hin sa twrwi chala. To sini bo kwtwi kwbangma. Chwng bo kwtwi chai tong cake rok. Nugan norok. Ani sa twrwi chisa bai te samosa chana tam tam jan tipu hai. Tini kwtwi kwbangma chabaya tipu. Ai ni chwng tongo hwn twrwi se mama pokjak twrwi sini banda kwtwi paithok tipu. Amse chwng kwrwi hwnwi aphuru nogo hai muitu man tipu kwtwi paithok. Ang saka ta chalak norok chwng tong phuku tam sari sa. Norok tong hwn se pai thangmani se so mama. Ang ha. O nogo phaisa saiman no thang paikha hwnwi ang bai se phone khai mari din sai jong twrwi. Borok bo siring siring wngjagwi tongkhana. Borok simi tongnani, he da? Moi kota tep siring siring wngjak. Bo chwngno naisigwi rohor o wak nok tongo jora twi se pentu. Chwng tab siring siring hai no ha. Thangwi. Ana ama sing phara thang dia. Paran phaikha nga khatam. Ana ama nga nga. Phungai gana office thango, office phayo, rogo phayo, tei si phungai baso office thang. Tei kun kiri bini. Bini routine abono. Maisa pursi malai bo bai. Tar thangma tam ama ma tong ya hai. Horo maisa pursi malai bo bai. Tei malai net kiri. Bisi kok ro sate bo he. Asu bro. Biha aswk kok rok sai tongya bo. Bini bono bisna rok tong. Chwng gobor lai ta. Ta buhur jon sogwi pino para o kwchangma jora waisa ma thangnai jispanni horok tongnani. Abo New Year rogo sogwi tok ta. Thanglai thanglai. New Year rogo thangan da. Naigina ta. Tabo planning khai tong hangka ani, ani ta sini jesphuru kam omtwi. Planning khai tong hangka abo kam chaya mang plan khaya hotat cha tabuk thanglai sinai na hangka chwng. Ke thokasa. Ang thungwi ta sak thwikha to. U bole, bole maisa hiyo ba ukhui jagya ta buipur torkari duita painai masa kaisa paidin so. Ta duita duita sa maisa. Ang ta phun chok phun yok. Haipa maisa mai ang lo to bai obro sa ta. Mui to songna nangya mui rok tubjak. Gandini ani khangrai no balting o dawi kholobwi ri rwkha. Kharna sini saka o kubo sini rw. Tamo hamno. Pata puta. Pata puta bo. Chikon jat. Chikon pata puta. Khangrai. Khna hwnkhe khangrai gurok sanai.